Un grupo de amigos adolescentes decidió pasar una noche en un cementerio abandonado para probar su valentía. Mientras se reían y contaban historias de miedo, uno de ellos desapareció repentinamente. El grupo lo buscó desesperadamente, pero no había rastro de su amigo. Finalmente, lo encontraron, pero no estaba solo. Su amigo yacía sin vida en el suelo, rodeado de sombras oscuras y demoníacas que se retorcían y reían. El grupo huyó horrorizado, pero la imagen de su amigo muerto y la presencia maligna los perseguiría en sus pesadillas para siempre.